Mokka bicí muckilor sáñte fata gorónor fore fura Arobottú yián dilor mazé aigiyói dé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor sóiyi nobi dé yián. Ziyánor fore fura Arob decóttu Islamor uzu manúic fíri aicá cúru goijjé, Islam din accept gorá cúru goijjé. Tarfor tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor ei Islamic empire ibá fura duniyair mazé supply ówa cúru óigiyói. Yár fore musúlmanolla dé Arob decór mazé honó dhor no accíl. Mogor duniyair baáre beggúnottu aró boro super power Roman Empire, ítarar muúntu boro hótora accíl musúlman ókkolólla. Ze sulor mazé musúlman beggín unite óiyore uggúa óiyore Islam din kobul gorér, é sulor mazé Roman Empire or president adde baccá ókkolé dekíyore musúlman loiyóre totally kúci no accíl. Tói tarfore yíantu fura duniyair mazé ekkán hotá supply óigiyói dé yían ki, ze uggúa Roman Empire asé íba musúlmanor uore attack gorí félaibó. Yíantu kissú maincé hoitó saádde ki Roman Empire or ze uggúa lockor asé, army asé, ítara 40,000 uggúa lockor, ar noóile 1 lák ola uggúa lockor, íin loiyóre Modinar uzu musúlman ókkolóre attack goríbolla bóliyóre aiyér. Yíantu musúlman ókkol hár time alert táa cúru goijjé. Akér tuñí sallallahu alaihi wasallamor híjorotor 9 bosór fore Roman Empire loiyóre larái goríba dé yían agagura elain gorí di félaiyó. Yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam Roman Empire loi larái goríbolla bóli uggúa musúlmanor boro lockor toiyar gorá cúru goijjó. Yár age tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam eilla accíla dé, honókkan elakar mazé honóggua uldha daáire attack goríte tuñí honíkkáre aguri nohoitá. Mogor e sulor mazé hálot eilla hóraf ói aigiyói dé, zeré Roman Empire e musúlmanor uore attack goríbou hoiyé, é sulor mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame úziyóre hoói di félaiyó kiyá, manúic ókkol húciyar táke fán. Tói yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame hoói diyó dé, aññí duniyair beggúnottu aró bodda super power íbar loiyóre larái goríbolla zair. Tói é larái íbar mazé hár uggúa musúlmanottu íbar mazé córik on fóros. Ze musúlman larái íbar mazé córik noó, íbaré kintu munafek declare gorí di félaiyó. Roman Empire hoóde íba yár hoó bosór age duniyair boro uggúa super power, the Great Persian Empire, Iran, yíanoré óçaiyóre boro uggúa super power boni giyói. Video íba aññí 3 din age tuillí. Íba saitó mone hoódde óile onorá sai faribá. Tói yíantu becbák munafik ókkolóttu dilor mazé eilla dhor góli giyói dé, musúlman iíne honóddin Roman Empire ókkol loiyóre larái goríyoré ziti nofaríbou. Tói yíanolla bóli tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam ze musúlmanottu hímmot nái ítara fissá zaibou bóli ki hoiyé, zen tará e larái íbar mazé córik noóibou, ítararé munafik hoiyóre declare gorí félaiyó. Tói laásottú kissú kissú Mokka ola ókkolé musúlman ókkolóre dhor dedde hoillá, túro tuáñra Roman Empire ókkol loiyóre faribá né, ítara boro lockor hodin. Asté asté zedúkkun musúlman ókkol asé, sáhaba keram ókkol asé, ítara beggún Arob decór mazé unite óiyore Modinar mazé Allar nobir ze uggúa laráir lockor asé, íbar mazé join ówa cúru óiye. Saite saite é lockor íbar mazé 30,000 foijjonto laráir lockor óigiyoi. Tói laásottú e fous íba Arobor beggúnottu aró bodda fous boni giyói. Eto boro lockor íbaré yó kintu manage gorón kintu aásán noó. E larái íba kintu musúlman ókkolóttu ou thaimor mazé gorá forer, ze thaimor mazé Arobor mazé gorom foitte foitte meçi foijjonto kúai giyói, balu foijjonto círa cítka ói giyói, éilla gorom thaimor mazé gorá foredde larái. Tói yíantu tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam e larái íbar lockorolla bóliyóre fund toiyar goríbolla bóliyóre request goijjó manúic ókkolóre. Yar age tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallam zedúkkun laráir mazé zittó, ze laráir mazé tuñí zeto dhoilla dón sombottí faiyó, beggín kintu musúlman ókkolóre sodka zariya donation gorí di félaitá. Mogor ekóhon mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamoré é musúlman íinottú modot gorá foredde cómoi aiccé dé. Yíantu Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu hámica zennúa Hózorot Abu Bokkor rodiyallahu taala anhur ek hañi fisé táito yá suwab hamar mazé. Ekóhon mazé ze uggúa Tabuk larái asé, íbar mazé Hózorot Umor rodiyallahu taala anhu nizor góror mazé zedúkkun só sombottí asé, tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor átor mazé zaiyóre eddók dón sombottí di félaiyó. Hotún fore tuñí Hózorot Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu nizor só sombottí zedúkkun asé, yá Rosúlullah, añár torfóttu e larái íbar mazé zaibálla bóliyóre aññí onoré edúkkun iín beggín sodka gorír, eén hoiyóre átor mazé diyó. Tóile tuñí Hózorot Abu Bokkor ammáttu Hózorot Umororé koros goríyoré óde ek hañi age asó yá. Yár fore tuñí Hózorot Usmán rodiyallahu taala anhu, boro uggúa businessman, boro uggúa sáhaba, 900 uñth, 100 gúra, 1000 dinar, éilla éilla donation gorát aiccé. Tói tarfor Hózorot Abdur Rahmán bin Auf, íbaye yó boóut dhoilla mal ókkol, dón sombottí ókkol donate goijjé. Ehón ziín hoiyí ítara de sáhaba keram ontará Ze taráttu nizor inkamor rasta asé, boro boro bisnis ókkol asé, cócodóri ókkol asé. Tói yárfore ze hodún gorib sáhaba keram asé, ítaraye nizor amodonittú dhoilla bodhoilla ziníc ókkol dhunecon gorá cúru goijjé. Ére bútore uggúa sáhaba kerame dine dinbór mehénnot goríyore hodún hózur hámaiyé, yáni házu, kintu foijjonto eddók ére sádka gorí félaiyé. Edún dhunecon gorónor foreyó 30,000 ola lockor ibáre sóolon boro muckil fori zargóiye. Tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ze zagar mazé larái goittó zor, yíanor nam óilde Tabuk. Yían Modinattú 700 kilómitar foijjonto duure. Tabuk hoóde yían ekkán Gassani kindomor dák ekkán elaka. Ére foóñsibólla bóli tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde tuáñr lockorottú ebbe homor maze 15 din foijjonto cómoi lagede, e dur duror zaga yían. Añáráruwa foijjonto sáhaba keram ókkole egos egos uggúa uth loiyóre sófor gorá cúru goijjé. Yáni añáráruwa maincór fisé uggúa uth foijjé diya sófor goríbolla bóli. Mogor yárforeyó ze sulor mazé mazé meilla rastar mazé foóñiccó, é sulor mazé laráir lockor ibáttu háibar só samana fúrai giyói. Tói yárfore musúlman ókkol hánar mojburanir zoriya ítarattú hoggúa uth foijjonto zo gorá foijjé. Mogor é sulor mazé beggúnor hanor mazé, beggúnor andacár mazé ekkán hotá asé de, yían ki yían hoilé, edúkkun muckil hásil gorónor foreyó zodi honóggua manúic fissá tái zargói de óile, íbaré kintu munafik dhikileyar gorí dibou. Tói yíanor zoriya fottí musúlman ókkol nizor zane dile age zaat accíl. Mogor éreyó uggúa sáhabi nizor uñçór konzurir zoriya fissá fori giyói, Abu Zar Gaffari. Tói yíanttú íbar uth zennó asé, íbaré eddurór mazé rakíyore áñçiyóre Tabuk foijjonto foóñiccé. Tói akíre éilla mehénnot goitté goitté musúlman ókkol Tabuk foóñiccé. Yáni musúlman ókkol zekkán zaga asé nizor, yíanoré félaiyóre ducmonor zekkán elaka asé yíanor mazé zaiyóre tíya giyói. Akír musúlman ókkol foóñsonor fore Rumans ókkol loiyóre larái goríbolla bóliyóre tará zar zar boitta tete cúr goríyore lackoror mazé tíya giyói. Mogor yíanttú kafí thaim foijjonto ítara Ruman empayar ókkolólla bóliyóre tíya accíl. Honóggua manúic lorasora dahá nozar. Rumans ziín armi asé, fous asé, ítara tuthúle baáire noneler. Tói yíanttú ekkán boro konfiucon asé. Kissú eskolar ókkole hoitó saá de ki, musúlman ókkolóre dhoraiyóre Ruman empayar ókkol luwai giyói, ar kissú eskolar ókkole hoitó saá de ki, musúlman ókkol aibár age Ruman empayaror ze hodún armi asé, fous asé, ítara oinno oinno hamor mazé baáir ói giyói. Tói kissú eskolare yían hoitó saá de ki, Ruman empayare kiyólla musúlman ókkolóre dhoraiyóre luwai giyói yían hoitó sailé, Bodoror mazé ze sulor mazé musúlmanor torfóttu manúic accíl de 313 zon, é sulor mazé Mokkar mazé ziín mucrik accíl ítara accíl de 1000. Ohódor mazé musúlman accíl de 1000, mogor ducmon accíl de 3000. Kondokor mazé musúlman accíl de 3000, mogor ducmon accíl de 10,000. Tói yíanor mani tuñí yían buzí faródde, zeré ducmon ókkol tin gunná, ére musúlman ek gunná táito giyé. Zeré musúlman ekzonor fisóttu tin zon foijjonto ducmon táito. Étolla bóli Ruman empayar ókkol dhoraiyóre fissá dái óiye hoitó saár. Ei wakiya yían ónor fore fura Arob decór mazé ei hotágan musúlman ókkol zaiyóre Ruman empayar ókkolóre etek goríbolla bóliyóre, larái goríbolla bóli tará dawot foijjonto diyé. Toó foijjonto duniyar boro uggúa supar pawar Ruman empayar ibá musúlman ókkolóre dhoraiyóre dái óiye. Ín hoiyóre e hotágan fura Mokkar de Modinar mazé, Arob decór mazé sáfalai ói giyé. Mogor e Ruman empayaror larái ibá zitonor fore gorá sára ziti giyói de larái ibá yá. É larái ibár fore fura duniyair mazé musúlmanoré supar pawar, golobal pawar hísafe deká cúru goijjé. Tabukor mazé ze hodún cóñço moró lockor accíl, íin yar age Ruman empayaror fáñti táito de yá, Ruman empayaror fáñti ham goittó de. Mogor ekó fomai ze sulor mazé tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adde musúlman ókkolór lockoror hímmot deikké tará Ruman empayaroré félaiyóre musúlman ókkolór lockoror mazé juáin ówa cúru óiye. Yar fore ze ekkán estet, ze ekkán prene Ruman empayaror gulam accíl, é prene yían kintu musúlmanor ekkán besel estet boni giyói. Tói yíanttú musúlman ókkolór pawar zennúa asé, cókti zennúa asé, énnúa duwá supar pawar loi thokkor óilo de yá. Eçé hottú Ruman empayar, eçé hottú óilde Parsiyan empayar. Yíanttú Tabukor ze hodún elaka báci asé hoiyé, oinno oinno laráir lockor, ze sulor mazé musúlmanor untú aiyóre selendar óiye, yíanttú musúlman ókkole boóut dhoilla cúna cañdi ókkol, uñth ókkol, gúra ókkol, só samana ókkol faiyé. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Tabukor mazé 20 din foijjonto accíla. Toó foijjonto Ruman empayar ókkol larái goríbolla bóliyóre no neilé. Yíanttú 20 din tónor fore tuñí sallallahu alaihi wasallam amotta Modinar mazé giyíla goi. Tói yíanttú tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam adde laráir lockor íinoré eilla báfe ítararé izzot goijjé de, kúci aci goijjé de, é Battle of Tabukor zoriya. Ze jinis tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú larái gorónor fore laf óibar accíl, íin larái nogoríyoré laf óigiyoi, larái nogorónor fore faigiyó goi. Tóu ze sulor mazé musúlman ókkol Modinar mazé aigiyói, é sulor mazé ziín munafik ókkol accíl, musúlman ókkolor ímmotoré dekíyoré, taráiyo Islam din kobul gorá cúru goijjé. Tóu oinno oinno ziín cóñço moró lockor ókkol accíl, ziín tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hámica uldha táito, íine foijjonto Islam din kobul goríyoré, but fúza ziyán asé yíanoré bondó gorí, tará Islam din kobul gorá cúru goijjé. Tóu yíantu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zekkán micén accíl, moksús accíl, yíano fura óigiyoi. Tóu yíantu tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hot bosór fore e duniyaittú wafat faigila goi. Tobuk ze uggúa larái asé, íba Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor akéri larái. Íbar fore tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor lac cómi óigil goi. Tóu tarfor tuñí Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e duniyaittú wafat faigila goi. Assalamu alaikum.